Cosas que hacen ruido en la noche. Amo las pijamadas. Yo igual, Rosie. Es divertido pasar la noche contigo y con Bunny. Sí, porque puedo hacer esto. ¡Leche! ¡La tengo! Los almohadazos me dan mucha sed. ¿Sed? ¡Oh! ¡Las plantas! Casi lo olvido. ¿Tienen sed también? Vamos, les daré de beber. ¡Prepárate, Bunny! ¡Una serpiente! Ja, no les temo a las serpientes. Ay, yo tampoco. Muy bien, Bunny. No. Traviesa. Buenas noches. Buenas noches, Buenas Rosie. noches, Rosie. Discúlpate, Bunny. No fui yo. Pero, ¿y si no fue Bunny? ¿De dónde vino? ¡Qué ruido tan extraño! Me pregunto qué lo hace. ¿Ruido? Yo no lo escuché. Tal vez Rosie sepa de dónde viene el ruido. Ay, oh. ¿Qué fue eso? Hay alguien en la puerta. Vamos, Rosie. Bajemos a ver quién es. ¿Quién es? ¡Nosotros! Hola, Ave Azul. Hola, grandioso. ¿Escucharon ese ruido? Sí. Es curioso, ¿no? Yo la verdad no he oído nada. ¡Ese ruido! Me pregunto qué lo hace. No lo sé. Hay que averiguar. Tal vez sea un monstruo. ¿Con 3 cabezas? Y 16 pies. Con cabello morado y amarillo. La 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 la. Tranquila, Ave Azul. Solo están jugando. Cosas que hacen ruido en la noche. Amo las pijamadas. Yo igual, Rosie. Es divertido pasar la noche contigo y con Bunny. Sí, porque puedo hacer esto. ¡Leche! ¡La tengo! Los almohadazos me dan mucha sed. ¿Sed? ¡Oh! ¡Las plantas! Casi lo olvido. ¿Tienen sed también? Vamos, les daré de beber. ¡Prepárate, Bunny! ¡Una serpiente! Ja, no les temo a las serpientes. Ay, yo tampoco. Muy bien, Bunny. No. Traviesa. Buenas noches. Buenas noches, Buenas Rosie. noches, Rosie. Discúlpate, Bunny. No fui yo. Pero, ¿y si no fue Bunny? ¿De dónde vino?
Oh, ¡qué ruido tan extraño! Me pregunto qué lo hace. ¿Ruido? Yo no lo escuché. Tal vez Rosie sepa de dónde viene el ruido. Ay, oh. ¿Qué fue eso? Hay alguien en la puerta. Vamos, Rosie, bajemos a ver quién es. ¿Quién es? ¡Nosotros! Hola, Ave Azul. Hola, Grandioso. ¿Escucharon ese ruido? Sí, es curioso, ¿no? Yo, la verdad, no he oído nada. ¡Ese ruido! Me pregunto qué lo hace. No lo sé. Hay que averiguar. Tal vez sea un monstruo. ¿Con 3 cabezas? Y 16 pies. Con cabello morado y amarillo. La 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 la. Tranquila, Ave Azul. Solo están jugando. No te asustes tanto. ¿Asustar? Ay, no. Aunque fuera un monstruo, yo lo alejaría con magia, si quisiera. Solo vine a ver si todos estaban bien. ¡Ay! Estoy bien. Perfectamente bien. Ya, Grandioso. Tranquilo. Todo está bien. Ese ruido definitivamente viene de afuera. Creo que ya oí un ruido así antes. Tal vez sea una tormenta. El cielo está claro. No hay ninguna nube. Ni lluvia. Yo amo las tormentas. Y más las ruidosas. Yo no. A veces me asustan. Uy, no me asustan las tormentas. ¡Ah! A mí no me asusta nada. ¡Ah! ¿A dónde se fue Ave Azul? Ahí estás, Ave Azul. ¿Qué estás haciendo? Estaba revisando la cama. No hay tiempo para eso. Vamos afuera a averiguar de dónde viene el ruido. ¿Qué es eso? Oh, tal vez la tormenta está bajo la tierra. Las tormentas no hacen eso, Grandioso. Pero si la tierra está crujiendo, vamos a explorar. Yo creo que no debemos. Está oscuro. Ya no tanto. El último en llegar a los juegos es un monstruo tonto. ¿Monstruo? ¿Dónde? ¡Sí! ¡A jugar! ¡No es hora de jugar! ¡Oh! ¡Escuchen! Los animales y el trampolín hacen ruidos extraños. Tal vez eso fue lo que oímos. No, no es el mismo ruido. Ni es tan fuerte. Ahí está otra vez. Oh, Ave Azul. ¡Ups! ¡Ay, qué torpe! ¡Uy, me resbalé! ¿Qué es ese ruido? Definitivamente es un monstruo que gruñe. Y así se oye. Tratemos de seguir el ruido para averiguar exactamente de dónde viene. ¿Por aquí? No es así, Ave Azul. Viene de allá. ¡No! ¡Definitivamente no es de ahí! Vamos a ver a Oakley. Él debe saber qué hacer. ¡Uy! ¡Espérenme! Cosas que hacen ruido en la noche. ¡Amo la
El gran reto de Grandioso. ¡Más rápido, más rápido! ¡Sí! ¡Manzana! Es buena idea. Vamos por la manzana. ¡Oh! Ahí está Will. ¡Manzana! ¡Ay! No te preocupes, osito. Solo observa. ¡Ay! ¡Manzana! ¿Para qué Will tendrá todas esas cosas, Rosie? Creo que será divertido. ¡Vamos! Durante el día, Will ha colocado cosas por todos lados. ¿Para qué son, Holly? Estos aros son geniales para saltar. ¡Hola, Grandioso! ¡Hola, Osito! Hola, Holly. ¡Grandioso! Ay, Osito cree que eres fabuloso. ¡Grandioso! ¡Fabuloso! ¿Para qué es esto, Will? Te mostraré. Yo... ¡Miren! ¡Unas cosas redondas! ¿Quién las puso ahí? ¿Quién? Yo hice una pista de obstáculos. ¿Una pista de qué? ¡Obstáculos! Tienes que hacer cosas diferentes por todo el jardín, como estos aros que pasan sobre tu cabeza al saltar. ¿Así? ¿Qué más debemos hacer? ¡De todo! ¡Vamos, rápido! ¡Oh! ¡Esto será interesante! Aquí estamos, en las rocas, en donde Holly vuela como el viento. Bunny, en la viga de equilibrio, llegará hasta el extremo. ¡Sí! ¡Sí! ¡Ay! ¡Suerte para la próxima, Bunny! ¡Ah! 1, 2, 3 fallas. Sí. Will está en el desafío de los aros. Y ahora acelera en el descenso de la colina. Rosie se prepara para el salto de cuerda. Es muy difícil. Pero sin problemas para Rosie. Holly y Bunny avanzan en los zancos con rapidez. Pero ¡oh! ¡Grandioso! ¡Aún no comienza! ¡Ah! ¡Vamos, Grandioso! ¿Por qué aún no comienzas? Ay, pues, osito es muy pequeño para librar obstáculos, ¿no crees? Así que me quedaré con él. Grandioso, Osito. Intenten esto. ¡Ups! ¡Grandioso! Oh, ya sé. Vamos a ver a Oakley de nuevo. ¿Vienes, Abesul? ¡Abesul! Mira y aprende, Bunny. ¿Yo? Soy el mejor equilibrista aquí. El gran reto de Grandioso. ¡Más rápido, más rápido! ¡Sí! ¡Manzana! Es buena idea. Vamos por la manzana. El gran reto de Grandioso. ¡Más rápido, más rápido! ¡Sí! ¡Manzana! Es buena idea. Vamos por la manzana. Con Abesul. Gracias, Oakley. ¡Sí! Eso fue muy fácil. Ahora tú, Holly. Tal vez, pero prefiero ver qué es lo que hará Bunny ahora. ¡Ah! ¡No tan rápido! Toma tu tiempo. ¡Calma! ¡Sin pánico! ¡Sin pánico! ¿Qué sucede? ¡Ay, ay! Quiero entrenar a Grandioso para la viga de equilibrio. ¿Entrenar? ¿Por qué?
Solo inténtalo, Grandioso. Oh, no soy bueno en eso, Rosie. Me caeré. Sé que lo haré. Eso no importa. ¿O sí? Osito cree que puedo hacer lo que sea. Y, bueno, no debo decepcionarlo. Pero creo que Osito piensa lo mejor de ti, hagas lo que hagas. Tal vez, pero no quiero decepcionarlo. Tengo que aprender a hacer esto. Y pronto. ¡Es Bunny! ¡El pingüino! No es gracioso. Si tú lo dices, es lo más gracioso que he visto en este día. ¡Corre! ¡Oye! No. Pon tu mirada en el extremo del tronco como yo. Después camina hacia allá muy despacio. Oh, eso es lo que hago. No soy bueno para el equilibrio. Ya sé qué pasa. Ave Azul se equilibra con sus alas adentro. Pero nosotros tenemos que sacar los brazos para ayudarnos. ¿Así? ¿Ves? No había pensado en eso. Aquí voy. Oh, mírenme. Oh, gracias, Rosie. Gracias, Ave Azul. Osito, aquí voy. Ahora el salto de cuerda. ¡No! ¡Zancos! ¡No! ¡Salto de cuerda! Escuchen. Vengan a ver a Grandioso en la pista de obstáculos. En sus marcas. ¿Estás listo? Brazos afuera, brazos afuera, brazos afuera. Oh, fue divertido. ¡Qué bueno que lo intenté! Estaba mal tener miedo de intentarlo. Es cierto. Yo no he tratado de encestar, porque no soy muy buena en eso. Yo no he intentado en la barra de equilibrio, porque se ve difícil. Will, ¿por eso no quisiste intentar lo de los zancos? Bueno, ¿y qué tal tú y el salto de cuerda? Oh, pero el salto de cuerda es difícil. Pues, para la ronda final, todos intentarán lo que les parezca más difícil. ¡Puedes hacerlo! ¡No mires hacia abajo! Ave Azul, ¿qué cosa difícil vas a intentar? ¡Oh! ¿Yo? No se me ocurre nada. ¿Y qué te parece tratar de hacer menos ruido? ¿Qué? ¡Oh! ¿Está bien? ¡Fabuloso! Rosie, ¿ya ves que hay que intentar todo para poder tener éxito? ¿Sí? Bueno, te dejaré que intentes lavar los platos esta vez. ¡Bunny! ¿Los tengo que secar? Sí, Bunny.
Creo que debes intentarlo.